Кихетин синин кайпаккары операцияны оңору келинге кемге республика бұтыгар бәрт әлбәқтік туханылар болы. Белетәне таққа скальпныңы операцияны аспытки, үсінен бірді чөлігер түйер болығына, мала инвазивны аппаратының оңылы бұтки, 5 сүкке егер атағыр тұруын сөп. Бирмандык операцияны оңырғы жинге 5-6 тыынча доллар ирденер. Боллағына саға серігер бос қоңыролар. Санан көрін, республикаға сылғы төрәбіт оғы ақсанттан сәтті өмбірігіні дұрубетігер туғаме джектәк болар. Дұрубетін тұруға мөлті оғыларғы күн серін көрәтін күтті сарсыныға тұта операция оңылар. Сылғы оғы керілгіческе салатығыр төт тұғынча оғы кереліттен 4-5 бірігіні сухал операцияны. Ахар. Кириетин синин улханны кайпаккар оңгуллар операция туунан кепси студия бетер Александра Хлопкова кеттер. Александра төкүнан онтон бу мала инвазивный ден атанар операция несүрүнөн кандык балыга оңгуллары үйгө тылга төөл баг операция болор. Республикада кис номердаг балыгага согол көмөкүнгөр күнгө баа холону туттан такса булана мы операция оңгуллар ону теңе уантан такса сугал операция оңгуллар онун браздар баа холон күнгө че тюрдонтан такса операцияны оңгуллар дек кагып. Атон билен романдык операцияны дерге устук болохта онун кадрдары ити үйрети хачы кайдай. Бу чагагар балыга хүрдәк күстәк өлене тарабит киннәр бу киннәр гөлелек лехтә хәдер специалистлар кытыр әрдәттән договор төһәрсән киннәр ханны кара опытта брастарга сыгыран үлелеләр бит аны тәңә бу әдер специалистлар кәлләхтәренә җиләрен төлөбүрүн аңарын уйналлар бит хулыбра огылыра чагына юу яңа җыр булганы мә бу төлөбүрүн хорох чагына мә балыга уйналлар бит анан билдән торар маннык условияга әлбәк хәдер Браскелен, медицина, сайдаргар, саңа технологиялар үліға кереллергер төхі болалар деқа әп. Билен тұрысы дұргүтік әттіға кейіні сол бір аппараттар хирург үлетін бұдан чәп-чәтелер. Оны ағын кейі дұру бетігер оқсуғыта кіра. Саң аппарат көмітінен республикаға төхіл бәқ кей операцияны аспытын олықтау хирургтар анығы технологияны төхі бағылыларын. Александра Хлопкова материалгар. Сыргыланы Елена хирург бұхытынан 1990 сылтын үлелер. Білігін кене республикатағы 2 балғыға сухал көмекейнен бастықы терапия салатын тұтақ бұраға. Бігі ұстар бөліқпіт Сыргылан Алексеевна ұйытыр операциядын кемегір түбәсті. Бұл әріға менінің кетбіппі, потому что уже 2-стен кейден бастықы атақата бүйірін олырды бұда. Ол бүйірін үлелетен барын білінде тағы Бұ көстер операция ұрыпқыта кейі тірейдің балайдық бұған кейі органын сығырдан ейірджі керінің ұлдыра. Білігін технология сайдан ағаяқ сантиметрдағы жөліғы хүнен бірастар ұстық операцияны ұңырор болулар. Болмай, олық болмайды. Күн ай тастыры тағарыны. Үксе бұяға асыл жүнеуіне фалициститтер тенкелелілер. Сағар бір жөнлер. Тастыры үйестен тақсын протокы үйескен аллара түйен белән кейінгер, түйе тағарыр. Бастықы терапия салатығыр мала инвазивны операцияны бір бастықыннан ұлыққа келдер біткейінен Сыргыланы Елена болыр. Оның кені бастың опыта білігін да Құлыбұрға сылчар. Сыргылан Алексеевна, во-первых, один из опытнейших врачей нашего отделения. И хорошее качество у нее есть, она вот именно тоже новатор. Любит все, что в медицине новинки, новизна, она все вот это у нас продвигает. Значит, она одна из первых стала вводить в нашем отделении малоинвазивные операции, в том числе холецицистомия изменения доступа. Это не только холецицистомия, но и в то же время вмешательство на желчном протоке. В целом у нас проходит где-то 1700-1900 пациентов в год. По нашему отделению. Ну, большая часть, да. Большая часть – это средней степени тяжести, тяжелые больные поступают. Хирургтар малоинвазивная операция сүрін үтеуті ғырығақ бәрт қылғас кәмегер атағар турара олығыр төннері ден білетілдер. Ол ата ұрыққы құрдық қасама сантиметр ғынлағы бас ғырын көп бәттер. Маныға ғырығақ балығаға сытар күне датчыр, көйкі месті да қоты бас қолыныр. Ағуан 6 састақ кір жағас Анастасия Петровна аспыты бүтеуті ғырығды бірген сұғыл көменнен балығаға кербет. Ол кәмтен ала диагностика бару көріңі оңғылан Анастасия Петровна ұстық операцияна аспыт. Манна ғаланде өзейгі көрін проверкалан баран операция оңғыр обыт, бүйін сүрді алуқан тастағы бітте біттері. Енекін ұрытты ғыдер әтіме, оны нар құттақ бар балы еретім, құттағым ғыдер дейр әтім. Онтуан білі үйін приступ түр әвіз. Оның үш әйбатық операцияны тұлыйдым.
оно врастер нахожу я до коронерем теннер будет атахпар тордым. Все чего и болом денереневин. Санам күштәх. Республикадагы 2 номердәге балыга операциялар салатыгар күнгә тәңгенән отут буланымыт медицинская рогу. Итене уантан тахса сугал операцияны голлар. Оның әтергә дылы манна өлеп ертен бир сол буллан күне супты ыдыллар. Видеоэндоскопическая операция, битен, тугун методика операции, тугун перечинен латиннар яхпатын барбыт, урут беге холувар, зылышны пузырга, эре операциялар буллах патына билим беге. Аффендицит тартан халан куттах куттах поджелудочная железа онна тыңа биле тыңа араны гырыларын операциялар курдык методикалары келлерге онна асылгы буланнах бат онна оны таһанан билин тох экстерне операциялардан перфоративный язвалар бандыр биге онны гырылар олары биге урут эме улахан разрыхдан операциядан керектип билим бу эме уже ол методиканы осваивать да мы тоже онны кыры Сахасирин бир бастың балыйхата 2 номерді ақсуғал көмекейіне әте күрдік сылтан сыл үләқа ачасты батын, оңығылыр өңі тағымын тұпсарарға өләләр. Бюджеті тағынан федеральный тосқоларға күттан саңаттан саңа абыруды баниялан, маныйха бір астары өреттерін олығы күтірі тәңе қамсыр. Бұ түмінгер 2 номерді ақ республикатағы балыйха бүтін ұху келенгер регионға бир бастыңынан ағылар. Александра Хлопкова, Владимир Таюрский, Сахасира, күнтен-күн.